SEKOMS sei haruka jornalista atu eskola klase estensaun iha UNTL. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál koordena ona ho Ministériu Ensinu Superiór atu haruka jornalista sira ne'ebé iha kapasidade profisionál bele halo estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ba klase estensaun iha Departamentu Komunikasaun Sosiál ho nivel kursu lisensiatura. Ami ko'alia ona ho Ministériu Ensinu Superiór atu mós jornalista seniór sira, sira ne'ebé iha dezempeñu di'ak, iha hatudu sira-nia kapasidade intelektuál, kapasidade profisionál, iha servisu durante tinan hira nia laran. Ami propoin ona para atu sira mós bá tuir eskola estensaun iha kalan iha UNTL. Para sira mós bele liu ba iha Departamentu Komunikasaun Sosiál. Tuir planu, SEKOMS sei hasoru malu ho na'in ba média imprime, eletróniku no online, inklui asosiasaun jornalista sira, atu eskolla membru jornalista balun hodi kontinua estudu iha ensinu superiór. Depois ami sei reuniaun ho be média na'in sira, ho organizasaun jornalista sira, atu hatudu sé-sé mak bele hetan oportunidade atu bá eskola, iha eskola estensaun kalan, iha UNTL, ba iha Departamentu Komunikasaun Sosiál. Ida-ne'e ami ko'alia tiha ona. Aleinde ne'e, SEKOMS mós kontinua servisu hamutuk ho Konsellu Imprensa hodi kapasita jornalista sira hasa'e koñesimentu iha mundu jornalizmu liuhusi formasaun sira. No antes ne'e mós jornalista barak hetan ona formasaun iha rai-liur no rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.